Komemorasaun Loron Internasionál Direitu Umanu ba dala 76 tinan ne'e ho tema Globál, Ita-nia Direitu, Ita-nia Futuru Agora, enkuantu tema nasionál maka Ó-nia Direitu, Ha'u-nia Devér. Serimónia komemorasaun ba Loron Internasionál Direitu Umanu ne'e realiza iha Salaun Suai, Timor Plaza, Dili, tersa-feira, loron 10 fulan Dezembru tinan 2024. Provedór Direitu Umanu no Justisa, Virgílio da Silva Guterres hateten, ohin loron ne'e importante tebes, tanba mundialmente komemora Deklarasaun Universál Loron Direitu Umanu ba dala 76. No atividade hanesan ne'e kada tinan sempre komemora internasionalmente, inklui mós iha Timor-Leste. Ho selebrasaun Loron Direitu Umanu ida-ne'e, bele halo reflesaun ba ida-idak nia an, no hametin mós kompromisu sira hodi defende direitu umanu tuir Konstituisaun haruka. Eis-prezidente Konsellu Imprensa ne'e haktuir, iha tinan ne'e no tinan kotuk, kazu violasaun direitu umanu barak mak akontese, hanesan problema eviksaun, profesór kontratadu sira, inklui problema ai-moruk stock out. Liuhusi problema hirak ne'e, halakon sidadaun barak nia direitu. Nune'e, ho komemorasaun Loron Mundiál Direitu Umanu ohin ne'e, importante tebes hodi fó hanoin ba malu para bele hakonu povu nia direitu umanu. Sin, loron importante, internasionalmente komemora loron Deklarasaun Universál Direitu Umanu nian ba dala 76. I ba iha Timor, foin ita restaura independénsia, 2002, tinan-tinan ita komemora loron. Mas ba loron ohin, komemorasaun ida-ne'e hanesan ohin ha'u hatete, balu hakarak halo reflesaun, reflesaun. Mas ba ohin tempu ona ita atu loron sira-ne'e hametin ita-nia kompromisu atu defende direitus umanus. Defende direitus umanus tuir ita-nia Konstituisaun haruka, tuir ita-nia lei haruka, i tuir ita-nia vontade ne'ebé ke espresa liuhusi ratifikasaun dokumentu internasionál sira ne'ebé ke ita-nia Parlamentu ratifika desde ke 2003. Entaun, tempu ona ita atu hametin liután. Infelizmente, ita komemora tinan ida-ne'e, ita komemora iha situasaun ida ne'ebé ke realidade sosiál hatudu katak ita-nia sosiedade barak, liuliu ita-nia sidadaun barak, kontinua sofre tanba sira-nia direitu, liuliu direitu ekonómiku, direitu sosiál, direitu kulturál, kontinua sai violadu tanba desizaun polítika ne'ebé ke ita-nia Estadu, governu halo. Hanesan ita akompaña, tinan ida, tinan rua kotuk, kazu eviksaun iha Dili laran, iha Baucau, iha espasu públiku, iha Baucau. To'o agora komunidade sira balun seidauk bele hetan fatin ne'ebé apropriadu ba sira. Barak, labarik barak maka afetadu tanba la hetan asesu ba edukasaun, sira tenke fila fali ba munisípiu. Ita mós akompaña situasaun iha edukasaun nian, iha prestasaun servisu edukasaun nian iha munisípiu sira afetadu, hafoin governu deside atu la hanaruk profesór kontratadu sira-nia kontratu, desizaun atu halo reforma, maibé ninia impaktu imediatu halo eskola barak ninia prosesu aprendizajen perturba. Nune'e mós iha setór saúde, entaun prestasaun servisu ba saúde afetadu tanba lei de rekursus i mós ita akompaña problema ai-moruk ne'ebé ke falta. Ida-ne'e katak sidadaun barak ninia direitu ekonómiku sosiál. Entaun, loron ohin ita komemora atu fó hanoin malu. Provedór Direitus Umanus, hanesan entidade ne'ebé ke eziste atu tau matan ba asuntu protesaun direitus umanus nian, liuhusi komemorasaun ohin, hakarak kontinua komunika ba apela ba entidade públiku sira, Estadu, i altu nivel governu, responsavel ba ezekusaun polítika públika nian, tenke tau atensaun ba oinsá hakonu ita-nia povu nia direitu ekonómiku. Reportajen Nove Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.